Bab 17. Manakib. Asal kata manakib menurut lugat bahasa Arab artinya adalah jalan di atas gunung atau tanjakan. Di dalam bahasa Sunda artinya adalah tingkatan atau istilahnya sekarang upgrading. Adapun istilah manakib iaitu ma'urifa bihi minal khisha lil hamidati wal ahlakil hamidati. Perkara yang sudah diketahui bahawa keluarnya perkara itu dari hal yang terpuji dan dari budi pekerti yang baik. Bisa juga disebut tanda keagungan. Di dalam manakib itu ada 3 kandungan. Pertama, riwayat. Kedua, karamat. Ketiga, wasiat. Adapun hukumnya membaca manakib adalah sunat kerana manakib bisa menjadikan kifarat dari dosa. Seperti hadis yang disampaikan oleh Ahmad dan Tabrani yang bunyinya memperingati orang-orang soleh akan memperoleh kifarat dosa dan pada peringatan tersebut akan turun rahmat dan memperoleh barakah. Ahli tarekat Qadiriyah Naqsyabandiyah biasa menjalankan wiridan membaca manakib, utamanya mengharapkan barakah dan rahmat dari Allah dengan ternaungi oleh karamat dari yang memiliki manakib itu. Jalan lain mengharap barakah itu ada lagi, iaitu menurut firman Allah surah Luqman ayat 15 yang artinya, dan ikutilah jalan orang yang kembali kepadaku, kemudian hanya kepadakulah kembali. Maka kuberitakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Kesimpulan ayat tersebut di atas, kita adalah manusia yang beriman. Di samping harus taat kepada Allah dan Rasulnya, juga kita harus mengikuti jalannya orang-orang yang sudah taqarrub kepada Allah, iaitu para aulianya Allah. Oleh kerana itu, sekarang jelas kita ketahui bahawa hukum membaca manakib itu sunnah. Di antaranya lagi dalil-dalil yang berhubungan dengan manakib dalam Al-Quran surah At-Taubah ayat 100 yang artinya orang-orang yang terdahulu lagi pertama-tama masuk Islam di antara orang-orang muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, Allah redha kepada mereka dan mereka pun redha kepada Allah, dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Itulah kemenangan yang besar. Karena itu, yang memiliki manakib itu bukan hanya para wali saja, akan tetapi para sahabat muhajirin dan ansar juga memiliki manakib, yakni melihat kitab Bukhari juz 4. Dengan demikian, jelas sekali bahawa manakib itu ada di dalam Al-Quran dan hadis. Oleh kerana itu, kepada orang yang mewiridkan membaca manakib, jangan dibid'ahkan atau disalahkan. Kerana semua itu hanya sebagai mengingat-ingat akhlak para solihin dan sodikin agar kita dapat mencontoh kepada mereka. Kerana mereka juga meniru akhlak Nabi Muhammad SAW. Orang yang mengikuti kepada orang yang meniru kepada Nabi Muhammad SAW adalah sama saja dengan orang yang meniru kepada Nabi Muhammad SAW. Kerana menurut kaidah ahli munatiqah, annal mudarija fil mundariji mundarijun tahta zali qasai. Kesimpulannya, seandainya kita meniru atau mengikuti perjalanan wali-wali Allah, itu sama dengan meniru kelakuan Rasulullah SAW. Sebab kelakuan para wali-wali tidak keluar dari dasar-dasar Al-Quran dan Sunnah. Kerana Allah tidak menjadikan seseorang jadi wali, melainkan kerana mereka takwa kepada Allah. Sebagaimana firman Allah yang artinya, orang-orang yang berhak menguasainya hanyalah orang-orang yang bertakwa. Surah Al-Anfal ayat 34. Dengan demikian, siapa saja yang cinta kepada para wali, sama dengan cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Lihat hadis qudsi. Sebaliknya, apabila ada yang membenci, tidak menyenangi kepada para wali, itu sama saja dengan membenci, tidak menyenangi kepada Nabi Muhammad SAW. Dan siapa saja yang membenci Nabi Muhammad SAW sama dengan menentang perang kepada Allah. Jadi, untuk membenci atau anti manakib para wali sama dengan menentang perang kepada Allah. Di dalam manakib itu mengandung hikmah dan karamah. Dalam hal ini, banyak hal-hal yang tidak dimengerti oleh akal, tidak terjangkau oleh ilmu, malahan seolah-olah keluar dari syariat. Sabda Syekh Abdul Qadir Al-Jalani Qaddasallah, apabila kamu sekalian mendengar bermacam-macam ucapan atau sebagian ucapan yang keluar dari para ahli tasawuf dan para ahli ma'rifat yang sempurna,
iaitu dengan para wali yang zahirnya seperti tidak mufakat dengan syariat yang menunjukkan dari perkara yang menjadikan sesat, harus tawakuf. Apabila kamu sekalian bukan ahli ta'wil, memohonlah kepada Allah yang Maha Mulia agar supaya kamu diberi petunjuk kepada hal-hal yang kamu tidak mengetahui. Sebenarnya, sebahagian ucapan para wali itu disamarkan sehingga tidak dapat segera dapat difahami. Akan tetapi, sebenarnya secara hakikat mufakat dengan Al-Quran dan hadis. Karena itu, bagi yang orang yang selalu menyalahkan ucapan-ucapan para wali, termasuk kepada sebagian orang yang sakit batinnya atau hatinya, menurut firman Allah dalam Al-Quran yang artinya, yang sebenarnya mereka mendustakan apa yang mereka belum mengetahuinya. Juga firman Allah dalam surah Al-Ahqaf ayat 11 yang artinya, dan kerana mereka tidak mendapat petunjuk dengannya, maka mereka akan berkata, ini adalah dusta yang lama. Begitulah orang-orang yang anti kepada manakibnya para wali, seperti ucapan kaum Quraisy yang tidak beriman kepada Rasulullah SAW. Demikian pula orang-orang yang anti terhadap karamah para wali. Apabila ada orang yang berkata, masa ia ada wali melebihi daripada Nabi? Seperti Syekh Abdul Qadir ketika menghidupkan lagi orang yang sudah mati menyebut kum biizni, sedangkan Nabi Isa AS mengucapkan kum biiznillah. Ucapan tersebut di atas tidak lain kerana tidak tahu, lalu mengejek, mencaci segala, padahal artinya karamah itu adalah amrun khawarikun lil azad, artinya perkara yang keluar dari adat kebiasaan. Ucapan Syekh Munawi tidak akan ingkar pada karamah, melainkan orang yang tidak ingat kepada Allah. Sebenarnya, segala apa kelakuan atau suatu kejadian itu adalah perkara yang keluarnya dari wali Allah yang diredai oleh Allah. Lihat hadis Qudsi, setiap abdi sangat takharuk pada Allah dengan menjalankan sunnah-sunnah. Oleh kerana itu, Allah meredai kepada abdi tersebut. Segala macam perkara atau kejadian yang khawarik jangan dikejar untuk dimengerti oleh akal. Cukup didasarkan kepada kekuasaan Allah, sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran yang artinya Allah menjadikan sekehendaknya dan menghukum sekehendaknya. Jangan bertanya tentang segala yang diciptakan oleh Allah. Apabila ada yang anti kepada karamah, sama saja dengan anti kepada Al-Quran, kerana dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang menunjukkan adanya karamah, seperti Ahsub Baqaya, panglimanya Nabi Sulaiman alaihissalam, dapat memindahkan istana Ratu Bilqis dalam waktu sekejap mata. Atau Ashabul Kahfi, berada di dalam gua selama 309 tahun. Atau Siti Maryam, kapan saja akan bersantap, selalu datang hidangan dari yang gaib. Semua itu karamah, kerana semuanya terjadi bukan dari Nabi. Apabila saja ada yang tidak percaya pada karamah, sama saja dengan mendustakan pada Al-Quran. Sekali lagi dijelaskan bahawa membaca manakib itu adalah bukan kultus atau mendewa-dewakan, akan tetapi sekadar mencontoh atau meniru solihin agar supaya kita dapat meniru pada akhlak mereka yang sampai dapat gelar atau title kekasih Allah. Cukup sekian, ada manfaatnya kepada para pembaca umumnya, khususnya kepada para ikhwan tarekat Qadiriyah Naqsyabandiyah dimanapun adanya. Semoga kita semua termasuk pada orang yang diredai Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wal billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.